Glyn, sy'n mynd, ti'n iawn? Ie, good diolch, sut ti? Da iawn, diolch yn fawr ti. Nes i enjoyo'r set, lot. Diolch. Mae'r sŵn di newid eitha dipyn, dydy? Ie, wel, ni wedi cael newid huge da band yn diweddar. Mae Geth a Geraint i gadael. Maen nhw'n gwneud pethau gwahanol nawr. So, mae dan i ffrind ni Jacob o ysgol, a mae fe'n chwarae drums, a ni wedi dysgu sut i chwarae drums. So, mae fe ond i bod yn chwarae am ryw fel 5 mis, a fi Elis methu chwarae drums, so swn i'n gwybod unrhyw beth. So, mae fe wedi bod yn diddorol iawn y cwpl o misoedd diwetha, ond fi credu ni'n hapus da'r sain nawr, mae well na ni fod yn free piece, so ie, fi'n credu, mae'n good. Be ti'n meddwl sydd wedi newid? Achos oeddech chi'n awr o bod yn dipyn mwy o wead, a mae wedi troi fewn i bach o punk, dydy? Ie, wel, mae bandiau sy'n ni'n licio nawr, fel The Clash, Replacements, beth fel na, so ni'n licio stwff fwy fel mwy punky. Reit, ni'n licio stwff mwy punky nawr, so a fi'n credu achos o Dani fel rhythm guitar cyn i a ni'n chwarae fwy o stwff lead, mae'n llai o lle fi wneud y stwff lead nawr, so mae fe wedi mynd llai o fel y stwff fel y jangly fath o guitar parts o da fi, a nawr mae fe'n fwy... Ti'n gorau hitio nhw'n galetach. Ie, fi'n gofio chwarae bach yn galetach i wneud lan am y colled o'r gitar arall, so... Ie, mae jyst... ni'n really hapus da fe i fod yn onest. Mae'n lot well da ni, ie. Be sy'n digwydd rwan, achos ydych chi o gwmpas ers rhai blynyddoedd, ond ydych chi'n cyrraedd pwynt rwan lle ydych chi'n gadael ysgol o stwff, so ydych chi'n mynd i newid ger, album neu rhywbeth? Ie, wel, ni wedi bod yn recordio dy mei eto yn y studio, so ni'n gobeithio cael sengl mas yn y cwpl o misoedd diwetha, definitely. So, mi'n cael ei sign becso yw'r can, a wedyn, mi'n credu rhyw fath o plans da ni yw bod ni moyn rhyddhau cwpl o senglau wedyn dros y blwyddyn nesaf. Wedyn, erbyn ni bennu ysgol, wel, ni'n bennu ysgol blwyddyn yma, ond ni aros yn Aberystwyth yn blwyddyn arall, gyfer gweithio yn y band a cael ein hunan lan i'r lefel, a wedyn ni moyn rhyddhau rhyw fath o album, neu album gobeithio rhywbryd blwyddyn nesaf cyn yr haf, a wedyn gobeithio bydd haf nesaf i ni yn big deal.